Salam sukacita man banta kerina perpulungen ni Tuhan i ja pe kita ringan. Jumpa ka kita mulihi arah PJJ online-ta enda. Harapen kami kerina kita lit i bas situasi mejuah-juah. Mari dage sipesikap ukurta i bas kita mengketi perpulungen jabu-jabunta. Mari ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 59. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ermulia, Kam enggo milih kami jadi sikerajangenndu, ijadikenndu kami bangsa pilihenndu. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas lias atendu man kami, si tuhu-tuhu mbages keleng atendu man kami. Bapa, i bas kesempaten enda, kami kerina enggo sikap guna ndengkehken katandu. Ngerana Kam man kami, petangkas katandu, pegegehi kami alu katandu, gelah tangkas man kami kerna pendilondu man kami. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungen man banta ibuat i bas kitab 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10. Bagenda katana, "Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa si lanai kelanglang ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa." Bagenda me bahan renungenta sekali enda. Tema si seh man banta e me bangsa pilihen Dibata. Perpulungen ni Tuhan, kekelengen Tuhan, aku, kam, kita kerina si tek man Yesus, e me bangsa umat pilihen Dibata. Status enda tuhu-tuhu meherga, meganjang. Kita kerina pasti senang dengan status kita sebagai umat pilihan Dibata. Menjadi orang pilihan adalah satu hal yang membanggakan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Misalna, i bas sada kompetisi ntah pe sayembara, kita terpilih menjadi pemenang. I bas sada rekrutmen pendahin, kita terpilih sebagai orang yang layak dipekerjaken. Bage pe mungkin saja lit seleksi-seleksi i bas perkuliahen universitas. Kita salah satu sebagai orang yang terpilih untuk kuliah di tempat yang kita harapkan. Mungkin saja lit i je rekrutmen i bas jabaten-jabaten si mbaru, kita terpilih menjadi pejabat yang lebih tinggi. Jadi si enda kerina pasti erbahanca kita senang, kita lebih senang menjadi orang yang terpilih daripada orang yang tereliminasi. Enda me si ikataken Petrus man kalak Kristen si ngoge suratna enda, bage pe man banta kerina i bas paksa enda, maka nina Petrus, "Kam bangsa pilihen Dibata. Kam imamat raja, bangsa sekerajangen Dibata." Ikataken enda man perpulungen si ngoge suratna erdandanken perpulungen e sangana ngenanami kiniseran. Mereka hampir kehilangan identitas selaku kalak Kristen. Mereka hampir tidak bangga menjadi orang Kristen, rasa bahagian, ersura-sura, nadingken kinitekenna. E maka i bas situasi enda, Petrus ngelayasi perpulungen e gelah tuhu-tuhu ia ngidah ise dirina. Itehna statusna, identitasna selaku bangsa pilihen. Aminna pe ia lit i bas kiniseran, iuru-uru, igas-gasi, tetap ia bangga sebagai bangsa pilihen Tuhan. La ia nggit nadingken kinitekenna, sebab itehna ia bangsa pilihen. Perpulungen ni Tuhan, arah renungenta sekali enda, i bas kerina tantangen-tantangen si hadapi kita selaku kalak Kristen, mari siidah identitasta, statusta sebagai pilihen Dibata. I bas kita ngeteh maka dirinta enda e me bangsa pilihen, mari siidah ise kin si tuhuna si milih kita. Ise kin si milih kita jadi sekerajangen Dibata? Si memilih kita e me Dibata sendiri. Sungguh luar biasa. Dibata sendiri, Dibata jine berinisiatif memilih kita jadi sekerajangenNa, jadi anak-anakNa. Labo perbahan kita mejile, labo perbahan kita metunggung, meparas, tapi kita ipilih Dibata pelin-pelin erkite-kiteken perkuah ateNa, ntah pe anugerah. Kita ipetunggungken, labo erdandanken kita metunggung jadi sekerajangenNa, tapi Dibata petunggungken kita jadi bangsa pilihenNa. Jadi sungguh luar biasa Tuhan memilih kita. Nterem kita idilo, tapi labo kerina kita terpilih. Enda me siidah, bage pe i bas Dibata milih kita, Dibata mengubah status kita. Mari siidah, ketika Tuhan memilih kita, Dia mengubah status kita. Status kita dari anak-anak gelap berubah menjadi anak-anak terang. Anak-anak si nggeluh i bas terang si nalsal Dibata, si lanai teralang terangna ras ulina. Nai kita budak, budak dosa, tapi genduari kita ipilih, iangkat menjadi anak-anak kesayangen Dibata. Kita enda ipilih Dibata guna jadi wakilNa, guna jadi agen utusan Tuhan i bas meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Jadi, mari kita ngidah maka tujuan Dibata milih kita cukup mulia. Tuhan memilih kita bukan hanya sekedar memilih, tetapi Dia meletakkan sebuah misi yang besar, misi yang begitu mulia, e me meritaken perbahanen-perbahanen Dibata. Sungguh luar biasa, Tuhan memilih kita jadi bangsa ntah pe jadi sekerajangenNa. Alu bage perpulungen ni Tuhan, marilah mehaga siakap statusta selaku bangsa pilihen Tuhan. Aku, kam, kita kerina, e pilihen Dibata. Status enda labo erbahanca kita menjadi sombong rohani. Bujuren siakap kita asangken kalak si deban. Status kita sebagai bangsa pilihen Dibata labo hanya sekedar gagah-gagahen. Kita ngatakensa, "Aku ini loh anak Dibata, aku enda loh pilihen Dibata, aku aku enda pilihen Dibata. La hanya terjeng gagah-gagahan tanpa berbuat apa-apa, tapi selaku bangsa pilihen Dibata, sieteh kai peranta selaku pilihen Dibata. Teridahlah arah perbahanenta, arah pengerananta, arah sikap ras tindakenta, maka kita enda kalak pilihen Dibata. Pilihan menjadi bangsa pilihan Tuhan bukan hanya sekedar slogan. Tetapi ketika kita mengaku kita enda bangsa pilihen Dibata, i bas sikap geluhta, pengerananta, perukurenta, teridah buah-buah, maka kita e me pilihen Dibata. Perukurenta, perukuren si terang. Selaku bangsa pilihen Dibata, pengerananta teridah kita bangsa pilihen, arah pengerananta malem ate kalak, i bas kita ngerana. I bas perbahanenta pe teridah maka kualitas perbuatan yang kita kerjakan adalah kualitas yang terbaik, sebab kita pilihen Dibata. Orang pilihan bukan orang sembarangan. Tandana kita la sembarangen, perbahanenta pe la sembarangen. Tindaken-tindaken kegeluhenta pe bukanlah orang sembarangan, tapi terpancar pilihen Dibata. Misalna banci siban perbandingen, i bas kita mungkin sangat akrab dengan Indonesia Idol. Erbage-bage latar belakang kontestan. Lit deba labo ia beluh-beluh sarende. Lit deba berlatar belakang sebagai kurir, lit deba berlatar belakang sebagai pedagang, lit deba berlatar belakang sebagai petani, lit deba berlatar belakang sebagai mahasiswa, ntahna pe penyanyi-penyanyi kafe. Tapi ketika dia sudah terpilih, dia akan dikarantinakan sekian waktu. E makana ndarat kari i bas karantina e, ia enggo banci jadi artis ketika dia terpilih menjadi idol. Janah kehidupanna sungguh-sungguh berubah. Mungkin saja ndai latar belakangna sebagai pedagang kaki lima, tapi ketika dia sudah terpilih menjadi artis, seluruh gaya hidupnya menunjukkan bahwa dia seorang artis. Bage me kita selaku bangsa pilihen Dibata. Erbage-bage nge enda latar belakang kegeluhenta, tapi ketika kita dipilih menjadi bangsa pilihen Dibata, e maka gaya hidup kita juga harus menunjukkan uga kin layakna bangsa pilihen Dibata. E makana arah kai pe si ilakoken kita, tuhu-tuhu enda jadi pasu-pasu man kalak si deban. Tupung kita ngerana selaku bangsa pilihen Dibata, la kita jadi batu antuken. Ia, la ning kalak si deban ngataken man banta, "Bagah kin anak Dibata, bagah kin bangsa pilihen Dibata," tapi kita jadi batu palas. Kalak si deban ngataken man banta, "Bagah maka anak Dibata." Sungguh berbeda. Adina ia batu antuken ning kalak, "Bagah kin anak Dibata." Tapi ketika kita sungguh-sungguh bangsa pilihan, kita akan menjadi batu palas. E maka kalak ngataken, "Bagah makana anak Dibata." Jadi senina ras turang, i bas kita ipilih Dibata, lit tujun Dibata memilih kita bukan sembarangan, bukan tanpa tujuan. Tuhan memilih kita lit i bas tengah-tengah doni enda. Kita ada di tengah-tengah dunia ini. Status kita sebagai anak-anak Dibata, bangsa pilihen Dibata, gelah kita banci ncidahken kemulian Dibata. Bagenda me kata Dibata si jadi bahan renungen man banta. Selamat kita melakoni hidup kita sebagai bangsa pilihen Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan, katandu enggo ialoken kami, pengasup kami ndalanken katandu, gelah idah kami, Kam enggo milih kami jadi bangsa pilihenNdu, janah idilondu kami ncidahken perbahanen-perbahanen Dibata si mulia. Pepanken katandu enda man kami kerina, o Bapa, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari ersikap kita kerina guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302. Perkuah Dibata si Mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, si doni si dem alu keturuten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, arah persembahen kami. Igejapken kami, tuhu mbelin keleng atendu man kami, erbage-bage kiniulinndu igejapken kami. Kai si ilakokenndu man kami, Tuhan, melampaui kai si banci iukurken kami kerna kegeluhen kami. E maka ngataken bujur kami man bandu. Ertoto kami, gelah kami kerina selaku warga GBKP, tuhu-tuhu kami ngasup ngidah identitas kami selaku bangsa pilihen Tuhan, janah arah geluh kami, pengkebet kami, perukuren kami, tindak tanduk kami, tuhu-tuhu kami teridah selaku bangsa pilihen Tuhan. Geluh kami tuhu-tuhu banci jadi batu palas i bas tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, i bas masa-masa pandemi enda tetap kami ertoto. Tuhan si nampati kami, perpulungenNdu si lit i bas keadaan sakit, khususna si terkena ntah pe terpapar COVID, i ja pe ringan Tuhan. PegegehiNdu ia kerina, gelah tetap ia ernalem man Tuhan. Pulah ia i bas perbeben penakit erdandanken virus corona. Bage pe Tuhan, i bas kami nggeluh ndalani kegeluhen kami, tetap berekenNdu man kami kepentaren, gelah tuhu-tuhu pentar kami njagai kesehaten kami. I babo si e kerina Tuhan, tuhu-tuhu Kam si engkawali kami, si mbereken keamanen man kami i bas virus enda nari. Tuhan, sampati kal kami kerina i bas kegeluhen kami, i bas kami berjuang memenuhi kebutuhen-kebutuhen hidup kami. Tuhan, nampati kami i bas kerina pendahin kami, bage pe i bas kami mendampingi anak-anak kami bas persekolahenna, pendidikenna, pendahinna. Tuhan, sampati kami, gelahna anak-anak kami enda pe kerina tuhu-tuhu berjuang guna masa depanna. Bapa, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku teruh kuasaNdu saja. DengkehkenNdu pertoton kami, i bas Jesus Kristus kami enggo ertoto. Mari sisempurnaken pertotonta enda ndai alu erbahan pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, jumpa ka kita i bas PJJ-nta minggu si reh.